maire a donné des instructions selon lesquelles qu'on puisse impliquer davantage les ASC dans l'assainissement, dans la sensibilisation et dans la prise en compte des préoccupations des populations. C'est dans ce sens qu'on les a réunis au niveau de la mairie, en concert avec le conseil communal de la jeunesse, plus la commission jeunesse, sport et culture de la mairie, plus la commission ou le bureau de la zone pour prendre en charge les questions d'assainissement. Un plan d'action a été élaboré. Donc aujourd'hui, c'est la première journée. Il y aura d'autres phases pour que les populations de Hamady Hounaré puissent s'impliquer dans la propreté. Parce que vous savez, hein, la propreté, c'est d'abord la clé de la santé. Donc, on voudrait tout simplement dérouler cette première étape de la journée, Hounaré Ville Propre. Lenki kawta Hounaré lomunu, i ya na me kaw mere kundu Hounaré jeunesse, legal nugusu, i su ya na me kaw mere président di lomunu, ci su ya na me kaw mere pour na debe ke sella. Donc, wara hay debe ke a mexente yan. Bon, kare waxati, bon, mairie ke ma sikiti ken karo, donc, pour que Hounaré lomunu, on ta gilli, on na debe ke sella. Donc, debe ke mexente yan, comme, bon, mairie xa mari, donc, on ari, en attendant, mairie ke gollenda, no, xa na ro gollenda, donc, lenki mairie ke xari sagate ro deme ro parrainer, donc, o giro to debe ke sella, donc, o sura hay lenki, way kala garu ke yani, vraiment, a su ɲimi. Machallah, jamalli, vraiment, jamalli. Donc, ora hay lenka suri debe ke sella, debe ke xura ɲa, gana xura, xura a su a dangana, ma xura legal dangana, ma xura se su toxo ŋa. Donc, Hounaré su toxo ɲa, Hounaré gana me xa mene, Hounaré toxo ɲa, gana xura Hounaré toxo ɲa. Donc, machallah, se wo ɲan, donc, wa su tigana, wa su mamana.